Bialah nyo mancotang model tu kena. Jadi turun jo lai. Nah, kok jampang. Galak. Dia tunjuak apo mano. Dak manunjuak ni kan, ko tunjuak ateh tu. Nah, jadi dek, kalau jampang nyo turun, jan nanyek lo baliak. Kalau dak awak sadari doh, alah tagulai sinyo. Jan nanyek baliak. Ha, jan nanyek baliak. Itu manuruik mazhab Syafi'i. Ha, tapi usaholah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jan turun baliak. Ha. Kalau nyo turun, jan dinanyian baliak, padiasan lai sampai salam sarupo itu. Atau apo lo tu, Buya, ado lo nan manyongkek-nyongkek model tu mah. Mako ado lo dah. Oh, ado lo nan baputa-puta kan model tu ah. Ha, ado lo nan babelok-belok model tu lai. Nah, itu ado, tapi mazhabnyo bukan Syafi'i. Inyo ado tu, ado tujuannyo. Nan manyongkek-nyongkek model tu tadi, ha, ado lo nan kancang ai. Oh, yo nangek model tu. Nah, itu yo ado tujuannyo, katonyo mausir ubilih. Itu ado dalilnyo, dak salah lai urang model tu doh. Cuman dek kito mazhab Syafi'i, hanyo nanyeknyo sakali, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ah, cuman tu. Itu ucapan katiko itu adolah, ha? Apa dia model tu lai? Ha. Di kalau nyo turun, jan dinanyian baliak. Cukuik model tu, ya. Kan ado nampak urang mamanciang mah. Ha, model tu. Tidak boleh turun lai dah. Itu manuruik mazhab Syafi'i. Ah, bila salasai tu, Bapak Ibu, wak puta sajo tali panciang. Nah, lah salasai tu tadi Nabi batanyo, Allah batanyo kapado Nabi, "Mat, ya Allah, apo kandak ang kini?" "Dak ado kandak ambo doh. Kok dak ang bakandak, ambo magiah." Ah, baitu sayang, eh. "Ambo magiah." "Apo, ya Allah?" "Ambo, ang ka ambo angkek pado ari kini, pado saat kini, ambo nobatkan, ambo lantiak ang manjadi gubernur." Balantiak namo e. Tapi dak samo jo gubernur kini doh. Ya. Dilantiak Nabi awak manjadi gelar, mandapek gelar Habibul. Apo aratinyo? Kekasih Allah. Setelah dilantiak, apo? Khalilullah untuk Ibrahim, Kalamullah untuk Musa. Tingga lai nan rancak untuak Muhammad. Apo namonyo? Habibul. Dilantiaklah Nabi awak sabagai Habibullah. Sudah tu, apo kato Allah? "Muhammad, katahuilah, Mat, di mano ang ado, ambo ado. Di mano ambo ado, waang ado. Jan cubo-cubo umat engkau badoa, kalau dak disabuik namo engkau, dak akan ambo tarimo doh. Babuyeh muluiknyo dek badoa, kalau dak nyo pakai namo ang dek di pangka doh, dak akan ambo tarimo namonyo, doanyo." Ha, baitu mulianyo Nabi Muhammad. Ah, salasai tu kito pacapek salai, ditarimo dek Nabi awak, yaitu salat 50 rakaat sahari samalam, ditarimo dek Nabi awak 50, dibaok turun ka bawah. Ah, baok turun ka bawah, diambek dek Nabi Muhammad. Yo. Apo namo Muhammad? Ado oleh-oleh dari Tuhan, ya Allah. Apo namo e? Sumbayang 50. Apo nan kecek Musa? Mat. Masya Allah. Minum cek. Dia baru duduak batuk awak ni. Dia awak tagak ni. Nah. Mat, nah, tu dah, Mat, siko dah, Mat. Apo namo, Mat? Gadang unjuik ang, Mat. Betul? Iyo, Bang, gadang isi unjuik ambo banyak. Apo tu? Apo kok galak je ni tau? Yo, kami unjuik namo kami di siko basandang lah tu, Bang. Tu unjuik dek kami bawa namo tu. Ha. Ado pamancing duyan, dapek duyan beko buek kain sawuang. Basandang model tu, ah. Ha. Tu unjuik namo kalau kami. Iyo, unjuik lah. Gadang, Mamat? Iyo. Ado isi 50, Bang. Apo nan 50 tu? Sumbayang 50 rakaat. Anda batua doh, Mat. Ambo ko tuo daripado ang, Mamat. Ambo ko uda. Abang ambo ko. Dulu ambo iduik. Nah, tu apo lai, Bang? Baliaklah ka ateh ni. Nan 50 ko lah panah turun ka ambo, jo umat ambo. Umat ambo sampai 300 taun, 400 taun umua lamo eh. Ndak talok mangarajoan nan 50 ko doh panah. Tu apo? Kato, kalau baso hadisnyo, "Raji' rabbuka." Baliaklah madap Tuhan liak. Baliak ka ateh. Atu bapo baliak ka ateh? Mintak kuang. Kuang jo Tuhan tu dak ka talok sabanyak ko doh. Pacayo dah. Nabi awak patuah, baliak ka ateh. Tibo dapek Tuhan, ditanyo Tuhan, "Oi, Mat, kok dak baliak lah ka ateh lai, Mat?" "Ai, ko abang, ah, ya Tuhan Allah." "Ya Allah, apo tu?" "Ndak buliah den, ndak abang nan baliak ka bawah tu." "Siapo, Abang Musa?" "Apo kau dak buliah lah? Banyak bana cek lai ko barek, dak talok dek umat den." "Tu apo?" "Kecek abang tadi kurang lah ko." Ah, kurang, mintak kurang, ah, kurang lah. Dikurang dek Allah ko, Lik. Barapo tingga lai? Turunlah ka bawah, Lik. Sanang jo istilah tu. Nyo ambek lah dek Musa tadi. Siko, Lik, Mak, siko. Barapo banyak lai? Ako, Bang, tingga 45 lai, Bang. 45 lai, Bang. Oi, Mat. Dangalah kecek den ko dah, Mat, ah. Batua? Umat ang tu ketek-ketek ni. Umat den gadang-gadang, tinggi-tinggi, pajin. Makannyo yo banyak, tapi karajo ajin lo. Ko umat ang ketek-ketek, pendek-pendek, itam-itam lo lai. Pamaleh-pamaleh lo lai, makan banyak. Dak ka talok dek nyo sumbayang sabanyak ko, baliak lah ka ateh liak. Raji' rabbuka, baliak kapado Tuhan liak. Mintak kuang. Nan Nabi awak patuah, baliak ka ateh liak. Mintak kuang. Barapo kali? Lah barapo kali lah? Duo. Di dalam etong lah, langsuang salah. Satu, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan, lah sambilan kali kiro baliak ka ateh. Barati tingga barapo lai? Satiok baliak ka ateh dikurangi limo, barati tingga oi, sanang ati Nabi awak dapek limo lai ni. Turun ka bawah dengan lega ati, rancana yo ka lansuang salai ka bawah, ka manukiak salai ka bawah, turun mabok sumbayang tadi. Lah sanang ati, dari 50 tingga limo lai, ka lah padek ringan itu. Nyo ambek lo ka dek Musa liak. Mat, mano? Mano unjuak gadang tadi? Apo? Alah ketek tingga lai nyo mah. Bapo tingga lai, Mat? Ado limo lai, Bang. Limo lai nyo. Atu bapo? Nan limo ko, yo ka ambo baa ka bawah lai mah. Ka ambo karajo jo umat ambo. Oi, Mat, mamanau den sakali kini ka lai, Mat. Foto, baliak lah ka ateh liak, Mat. Baliak lah ka ateh liak. Jan dibaok lo nan limo ko lai. Baliak ka ateh liak mintak kuang se lai. Nan kecek Nabi awak, "Bang, baliak jo ambo ka ateh liak. Tadi 50, Bang. Dikurangi limo, limo. Kini tingga limo. Kini limo lai nyo. Ka dikurangi juo lai. Baa caro manguranginyo?" Ka dikurang saparo, ah, tantu duo sanga tingga lai. Ah, baa pulo caro duo sanga tu, Bang? Dak pakai sanga-sanga doh. Kecek an ka Tuhan tu, dang, kalau ang mamintak ka Tuhan tu, diagiah dek Tuhan tu mah. Mintak ka Tuhan tu campakan tigo, tinggoan duo lai. Nan kecek Nabi mo, pi kok dapek nan duo ko saima buah, apo lagi dek kami apak-apak ko. Badangkang galak kami. Kok dapek nan duo ko. Yo, sanang ati kami. Apo ndak ka dapek satahun duo kali sumbayang, Idul Fitri, Idul Adha. Iyolah, ndak sanang ati kami. Salabiah tu lalu kan, kan? Ha. Kini ko yo tu banyak kaja urang ni lah. Kalau Idul Fitri jo Idul Adha tu dikaja bana tu. Kaja bana tu. Contoh Idul Fitri, 30 ari bulan Ramadan, haram mangicok puaso sahari laju. Ka masajik naji, puaso indak. Datang takbiran, malam takbiran, nyo lah sato lo, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Keceknyo, mangaretek kapalo tu, "Allahu Akbar." Yo bantuak iyo bana nyo. Sudah tu pagi Idul Fitri tu, urang manjago lah nyo, jago dulu. Urang alun bukak masajik, nyo tibo masajik. Nyo ambiak lo saf nan paliang muko, tantang imam lo lai. Padahal dak ngicok puaso lo. Itu solat hari raya. Di kok dapek nan duo tu sai, ayo sanang ati kami. Tapi kecek Nabi, ndak lai doh, Bang. Ndak ka baliak ambo ka ateh lai doh. Nan limo ko ka ambo baok ka bawah, untuak umat ambo sarato jo ambo. Nah, lai narimo awak nan limo tu? Lai. Ka lai ambo narimo, eh? Dimintak tarimo kasih kapado Nabi Muhammad. Nah, kalau dak dek Nabi Musa, Bu, manginjam awak 50. Yo. Ha? Yo, 50. Kalau yo 50 tu, Bapak, sakali 25 minik awak lah sumbayang. Sakali 25 minik lah sumbayang. Dak ka dapek mangocok batu domino ke doh, Bapak. Ya. Mulai kalua dari toples batu domino tu, ya. Allahu Akbar, kecek urang. Dak lah jadi. Nan ibuak model tu lo, mulai ka maambiak calak lo, yo urang labang lo, dak lah jadi dapek. Ya. Iyo, dak dapek babadak ke doh. Ya. Ha, tu. Tapi mintak tarimo kasih kapado Nabi Musa. Dari 50 tingga lai limo, apo? Yo, limo rakaat. Ye. Mangkonyo tasabuik lo. Apo namo ko? Jaso Nabi Musa ko, wakatu basobok jo nan langik nan kaanam tadi sajo, Nabi Musa tu nyo manangih. Lewat Nabi awak mangakiak-ngakiak dek manangihnyo. Nyibok tu lah, "Woi Musa, kok manangih lah hang?" Nan kecek Musa tadi, "Ya Allah, apo dak ka manangih ambo, ya Allah? Muhammad tu ketek ni, akhir zaman lo nyo lai, paliang akhir lo lai, keteknyo, umat e ketek-ketek lo lai, pamaleh-pamaleh lo lai, bagunjiang ajin lo, manyabuik urang suko lo." Ha, tetapi, ya Allah, umatnyo nan paliang dahulu masuak sarugo daripado umat ambo. Atu nan nyo tangin dek Nabi Musa. Sudah tu lah nyo tolong lah awak ciek lai dek, dak wajar mintak tarimo kasih tu. Awak keceknyo nan paliang dahulu umat Muhammad masuak sarugo daripado umatnyo lah. Sudah tu ditolong lo lai kurang kanai 50, kanai limo lai nye. Ya, dak wajar mintak tarimo kasih ka Nabi Musa? Wajar. Jadi limo ko dibaok turun dek Nabi Muhammad sampai ka kito kini. Dak namuah Nabi naiak ka ateh lai doh. Lah, awak baco ka saketek dah tu, tu lai. Tahu dak ibu sabab musababnyo dak baliak ka ateh? Capek jawabnyo baliak lai. Dek apo Nabi dak talok baliak ka ateh? Malu. Cek siapo? Oh, dia lah panek tadi jo. Nah, malu masuak dalam hadis, batua. Hadis Sahih Bukhari, riwayatnyo tu masuak malu. Batua masuak malu. Tetapi sabananyo bukan malu tu. Yang intinyo bukan malu. Tapi yang partamo, karano lah digas oleh Allah. Lah kanai kunci Inggris. Ndak bisa lah, kanai kunci. Apo kuncinyo? Hadis sahih riwayat Bukhari. Partamo kuncinyo, kato Nabi, tarnyato wakatu lah tingga limo tadi lai. Limo tadi lai, apo model ko limo ah? Lu ado usak. Lu ado usak. Tingga limo, ah, tingga limo tadi tarnyato, Mat, an jan baliak ka ateh lai, Mat. Jan cubo jan baliak ka ateh lai. Ko lah tarakhir lah baliak ka ateh, Mat. Lah muak den mancaliak aja tadi. Ya, tiok sabanta nampak bungkuang catatan. Nah, jan baliak ka ateh lai, Mat. Apo ya Allah? Kato hadis, ko Nabi bacarito setelah tu, Mat. Nah, hadis ko riwayatnyo Bukhari. Tarnyato, kato Allah, kato Nabi ko tadi, "Hiya khamsun." Limo ko baok dek ang, karajoan dek ang. "Wa hiya khamsuna." Ambo agiah pahalo samo jo nan 50 tadi. Tarnyato dek ko dak talok baliak. Karajoan dek ang nan limo ko, pahalo samo jo nan 50. Sudah tu lakek kunci Inggris ciek lai. Kunci Inggris. Mano kunci Inggrisnyo? La, tidak. Yubaddilul qaulu. La, tidak. Yubaddilul qaulu. Tidak yang lah ambo kecekan ko, kato Allah, qaulu, ambo kecekan ko, ladayya, dak akan barubah lai. Di yang lah dikecekan limo dek Allah tadi, indak akan barubah lai doh. Baulang bana lah kato ko, indak akan baru. Di lah dikunci jo tu, mangko dak talok baliak ka satu. Nan kaduo, nan limo ko man, ko ado juo man ang nan dak amuah mangarajoan, dak andak nyo doh. Kami lari nyo. Wang mayang masajik nyo lai kenyak, nyo lai ken. Ya. Kami lari nyo dek sumbayang limo wakatu, ah. Ko alasannyo, ko alasannyo, ko alasannyo. Mati.